Yo men, kembali lagi di channel Iksan Aks. Jadi kali ini gue bakalan ngasih makan lagi. Gue lupa tadi dagingnya sedikit lagi. Maksud gue jantung ayamnya dikit lagi karena tadi udah dikasih makan pagi dan sisanya segini. Gak apa-apa, kita coba kasih makan dulu aja. Langsung aja kita kasih makan. Kita kasih makan dulu. Enggak? Sini. Ternyata nggak mau anjay. Mame. Tahu nih, kayaknya udah ini. Mame. Ini adalah jantung ayam. Seperti biasa kalau misalkan kalian kasih makan itu harus jantung ayam. Kenapa kalau misalkan Whiskas bisa, cuman aku rekomendasinya buat kalian yang miara kucing, apalagi khususnya kucing hutan, kalian harus pakai daging ayam atau jantung ayam juga gak apa-apa. Jadi kayak ini rasanya tuh lahap banget. Nih, kalau misalkan diganggu kayak gini biasanya marah nih kucing. Lahap banget cuy. Ya sisa dari pagi tadi aku udah kasih makan, sisa segini lagi dan mungkin udah kenyang ya. Kalau pengen makan lagi. Kalau kalian punya kucing hutan kayak gini, kalian nggak harus keluarin kucingnya keluar rumah cuy, karena gue takutnya kalau misalkan kalian melihara kucing kayak kucing hutan kayak gini, kalau misalkan dikeluarin rumah nanti dicolong orang cuy, karena harganya ini lumayan cukup mahal ya. Gue rekomendasiin buat kalian yang miara kucing hutan, kalian piara aja di rumah. Kalau bisa kalian punya kandang, itu punya kandang lah, minimal punya kandang lumayan besar ataupun kandang besi lah gak apa-apa, beli 100 ribuan di pet shop juga banyak ya. Tapi gue rekomendasiin buat kalian yang pengen kandang, buat kandangin kucing hutan ini, kalian harus pakai kandang besar ya. Karena apa? Pakai kandang besar itu lebih ini ya, lebih bagus. Menurut gue lebih bagus. Kandang besar gua juga kalau bisa kandang burung yang buat ternak besar itu cuy, itu kan lebih besar. Gue rekomendasiin, gua punya kandang burung, nanti gua bakalan upload tentang kandang kucing hutan gua yang gua piara ini. Kandangnya itu besar cuy, jadi udah disiapin kayak tanah, terus kayu kayak gitu, terus tempat tidurnya pokoknya. Karena apa, kalau misalkan kalian bawa keluar rumah, gue takutnya dicolong gitu, ataupun dilepas liarin gitu, takutnya itu dicolong orang ya. Jadi kan harus jaga-jaga juga kucing ini, karena sayang banget kalau misalkan kucing kalian, kucing hutan misalnya, kucing hutan kalian itu hilang gitu. Itu sayang banget cuy. Jadi kalian harus mesti niat-niat memelihara kucingnya cuy. Oke, mungkin sekian dulu dari gua, dan ini adalah part 2 yang gua kasih makan kucing hutan gua, dan umurnya itulah baru sebulan lebih ya. Thank you buat yang nonton, jangan lupa like, comment, and subscribe channel ini. Terus dukung channel ini ke depannya ya. Terima kasih banget buat kalian yang udah nonton, gadis.